Fyrst les ég inngang höfundarins að bókinni en hún verður flutt hér lítið eitt stytt. Umbrota tímar krefjast mikilhæfra manna. Til eru hetjur, hlédrægar og auðmjúkar, án frægðar og sögulegs dýrðarljóma Napóleons. En væri skapferli þeirra rannsakað myndið að styggja á frægð Alexanders Makedóníu konungs. Enn í dag má sjá á götum pragborgar gamlan slitinn mann sem hefur ekki hugmyndum mikilvægi sitt í sögu síðustu tíma. Auðmjúkur gengur hann leiðarsinnar, ónáðar engan og engin blaðamaður ónáðar hann heldur með því að byrja hann viðtal. Væri hann spurður að heiti, myndi hann svara yfirlætislaust, ég heiti nú Sveik. Og þessi gamli yfirlætislausi og slitni maður er í raun og sannleika góði dátinn Sveik, hugprúða hetjan sem á sínum tíma var á allra vörum í hinu bæheimska konungsríki. Mér þykir afar vænt góða dátinn Sveik og þegar ég segi frá ævintýrum hans í heimstyrjöldinni er ég samferður að allir munu hafa samúð með þessari yfirlætislausu hetju. Hann kveikti ekki í musteri gyðjunnar í Efesus eins og fíbliðan Herostrates gerði til þess að sýniði getið í blöðunum og skólabókunum. Fyrsti kafli. Þegar góði dátinn Sveik kom fyrst við sögu heimstyrjaldarinnar. Þá voru þeir nú búin að drepa hann Ferdinand okkar, sagði þjónustu stúlkan við Sveik, sem hafði horfið frá herþjónustu fyrir löngu þar eða nefnd herrlækna hafði líst því einróma yfir hann væri hálfviti en lifði nú á því að selja hunda, nauðljót skrýmsli af misjöfnum uppruna og falsaði ættartölur þeirra. Auk þess var hann gikt veikur og var nú að nutta hnén með andanefjulísi. Hvaða Ferdinand, frú Möller, spurði Sveik án þess að hætta nú að hnén. Ég þekki tvo Ferdinanda. Annar vinnur í efnagerðin hans Prúsa, þar sem hann drakk einu sinni í ógáti úr flösku af hristingi og auk þess þekki ég Ferdinand Kókóska sem tínu hundastít bættu sér skaðin. En það er ekki hertógin herra Sveik, þessi frá Kónopist, sá frómi og feiti mann, Jesús María, hrópaði Sveik, sá hefur aldeilis verið út að aka. Og hvar lent hann í þessu blessaðu kallinn? Þeir sölluðan niður við Sarajevo og herra Sveik með skambissu sjáði til. Hann var að aka þar í bíl með hertogafrúni. Já, nú er heima í bíl. Þarna getið þið séð frú Möller. Já, þessir geta leift sér það. Og hann hugsar ekki einu sinni það hvernig svona bíltúr getur endað. Nú auk þessi Sarajevo. Ég, það er í Bosníu, veit ég. Ég, þetta er Tyrkjans verk, það bregst mér ekki. Við hefðum átt að taka af þeim þessa Bosníu og Herzegovínu. Þarna sjáuður frú Möller. Jæja, þá hefur ekki hertógin fengið friðin. Þjáðist hann lengi. Hann dóma það sama herra Sveik. Það er hverjum sýnilegt að svona skambisir er ekki til þess að leika sér að. Það er ekki langt síðan að maður var að leika sér að skambisu heima hjá okkur í Núsle og hann skaut alla fjölskylduna. Og dýravörðin sem kom til þess að gæta hver væri skjótt upp á þriðju hæð. En það er ekki hægt að hleypa af öllum skambisum frú Möller, tómaður stæð á höfði. Þær eru margar svoleiðis, en þeir hafa áreiðanlega vandað valið handa erkihertóganum og ég þór að veðja frú Möller að sá sem gerði þetta hefur líka farið í bestu fötin sín. Það getur hver sagt sér það sjálfur að ekki hrist út úr erminni að skjóta erkihertóga. Það er ekki eins og þegar veiðu þjófur skýtur á skóarvörð. Hér veltur alltaf því að maður komist í færi. Það er ekki hægt að ganga fram fyrir svona manni skýtugum lörfum. Maður verður að vera með strompatt og kjóabringu svo að lögreglan skerist ekki leikinn áður en skemmtunin hefst. Það er sagt að þeir hafi verið margir saman, herra Sveik. Það segir sig sjálft frú Möller, sagði Sveik og hætti að nudda hnén. Ef þér ætluðu að skjóta erkihertoga, þá myndu þér áreðanlega ráðfæriður við einhvern og því fleiri, menn því betra. Nú einn er ráðleggur þetta, annar hitt
og allt stendur heima, eins og sagt er í þjóðsöngum okkar. Aðalatriðið er að bíða eftir færi þegar maðurinn ekur framhjá. Þannig var það herra Lutsini, ef þið munið eftir honum sem rak Elisabetu sálu í gegn með þjörl. Hann var úr spásera með henni. Síðan hefur engin keisarafrú farið út að spásera. Og sömu örlög býða enn margra og sanniði bara tilfrú Möller að bæði rússakeisari og frú hans geta lent í þessum fjanda og jafnvel guð forð okkur frá því keisarin okkar. Fyrstir fóru svona með frændans. Ja, hann á marga óvinni, gamli maðurinn, miklu fleiri en Ferdinand. Það er eins og maður sagði í knæpunni nýlega, sá tímum mun koma að keisararnir fjúka hver af öðrum og jafnvel dómstólarnir geta ekki bjargaði. Nú svo gat þessi maður ekki borga veitingarnar og gestjafin varð að láta taka hann fastan og hann gaf honum áan og þjóninum tvisvar. Svo ókuð þeir honum burt í lögreglubílnum svo hann gæti jafna sig. Já, það skeður margt á þessum síðustu og vestu tímum frú Möller. Þarna hefur Austurríki enn á nýjórði fyrir tjóni. Þegar ég var í hernum, var þar fótgönguliðsmaður sem skaut höfusmann. Hann hlóð byssu sína og gekk inn í skrifstofuna. Þess svoð honum að hann ætti þangað ekkert erindi. En hann satt við sinn keip og sagðist endilega þurfa að tala við höfusmanninn. Höfusmaðurinn kom fram og dæmdi hann óðara í stofufangelsi, en fótgönguliðin tók upp byssuna og brenndi á hann, skaut beint í hjartað. Kúlan kom út bakið á höfusmanninum og gerði mikinn usla í skrifstofinu, hún braut blekbyttu og bleki rann yfir mörg embættisskjöl. Og hvað var svo gert við þennan dáta, spurði frú Möller eftir stundar þögn þegar Sveik var búin að klæða sig. Hann hengdi sig í axlaböndunum sínum, hann sagði Sveik og fór að busta harðahattinn sinn. Og svo átti hann ekki einu sinni axlaböndin. Hann hafði fengið þau að láni hjá fangaverðinum eftir hann sagðist þau að missa buxurnar. Hvað átti hann að bíða eftir því að verða skotinn? Þér skilji það, frú Möller, að þegar svoleiði stendur á, þá hringsnýst allt í hausnum á manni. Af þessari ástæðu var fangavörðunni reikin úr embættinu og fékk 6 mánuði. En hann beið ekki boðana en flýði til Sviss og messar þar nú hjá einhverju kirkjufélaginu. En nú orðið er ekki til margir heiðalegi menn, frú Möller. Ég býst líka við því að Ferdinand er í hert og ég hafi farið manna vilt hann í Sarajevo. Hann hefur séð eitthvað mann og hugsa með sjálfum sér, þetta er víst góður maður, fyrst hann ætlar að hrópa húrra fyrir mér. En á meðan notaði þessi náungi tækifærið og brenndi á hann, skaut hann oftar en einu sinni. Blöðin segja herra Sveik að erkihertógin hafi verið eins og sált. Hann skaut á hann öllum skotunum. Já, þetta er ekki lengi gert, frú Möller, síður en svo. Í hans sporum hefði ég keypt mér bráning. Og hún lítur út eins og leikfang, en með henn er hægt að salla niður 20 hertóga á 2 mínútum, hvort sem þeir eru feitir eða horaðir. En okkar á milli sagt, frú Möller, þá er betra að hæfa feitan ekki hertóga en horaðan. Muniðir eftir því þegar þið skutu einu sinni konunginn sinni í Portugal, hann var líka einn af þessum feitu. Já, þeir vitið að kóngar eiga ekki að vera horaðir. En nú fer ég í kaffihúsi Bikarinn, og ef einhver skildi koma og spyrja eftir rottuhundunum sem ég er búin að taka pening út á, þá segið honum að hann sé á hundahælinu mínúti sveit að ég sé nýbúin að klippa eyrun á honum og ekki megi flytja hann fyrir hann sé orðin gróin sára sinna svo ekki hlaupi kuldi í sárin. Þér getið fengið dýravarðar konunni líkilinn. Í kaffihúsinu Bikarinn var aðeins einn gestur. Brettsnæði til leynilögreglu þjótt sem var í ríkislögreglunni. Pallivets gestgjafi var að þvo að bolla og Brettsnæði reyndi árangurslaust að koma af stað alvarlegum samræðum. Pallivets þessi var hinn mesti strigakjaftur, skítur og rass voru eftirlætis orð hans en þar fyrir utan var hann lesin maður og ráðlaði öllum að lesa það sem Victor Hugo skrifaði síðasta svar lífvarðan Napóleons til Englendinga í orustunni við Waterloo. Það er góða veðrið í dag, hóf Brettsnæðir máls. Ég gef nú skít fyrir það, svaraði Pallivets og lét bollana inn í glaskápinn.
Þeir hafa gert laglega í buxurna sína þarna í Sarajevo og hélt brettsnæðir áfram vondaufur undirtektir. Í hvaða Sarajevo, spurði Palli Vets? Í núslaknæpu? Þeir slást þar á hverjum degi. Þér kannistu núslað? Í Sarajevo í Bosníu, herra gestjafi. Þeir hafa skotið Ferdinand ekki hertoga. Hvernig lístu þur á? Ég skipti mér ekki að því, þér geti kist mig á rassin upp á það, svaraði Palli Vets kurteislega og kveikti pípunni sinni. Það borga sig ekki að blanda sér í þess háttar hluti nú á dögum. Ég er atvinnurekandi og ef einhver kemur og býður mig öl þá skengi ég. En svoleiðist þvættingur eins og Sarajevo, stjórnmál og ekki hertogin sálugi kemur mér ekki við. Af því leiðir ekkert annað en fangelsi. Brettsnæðir þagnaði og skimaði vonleysis augum auða veitingastofuna. Í hérna hékk einu sinni mynd af keisaranum, sagði hann eftir stundar þögn. Einmitt þar sem spegillinn hangi núna. Rétt segi þér, svaraði Palli Vets. Hún hékk þarna og flugurnar skit á hana. Svo að ég lét hann upp á loft. Því að sjáu til, einhverjum hefði mástu dottið í huga fetta fingur út í þetta og það gat haft slæmar afleiðingar. Það hefur áreiðanlega verið hræðilegt þarna niður í Sarajevo, herra gestjafi. Þessari limsku spurningu svaraði Palli Vets óvenjulega varkárlega. Um þetta leiti er venjulega fjandi heitt í Bosníu og Herzegóvínu. Þegar ég var í herþjónustu, urðum við að leggja ís við höfuðið á liðsforingjanum okkar. Í hvaða herdeild voru þér, herra gestjafi? Svoleiði smámuni er ég ekki vanur að leggja minnið. Ég hef engan áhuga á svo smá skítlegum hlutum að blanda mér ekki í þá. Forvitni getur verið hættuleg. Brettsnæði til leynilögregluþjónn steinþagði við þessu og svipur hans í hýrnaði ekki fyrir Sveik kominn. Hann bað vissa tegund af öli og sagði leið það er líka sorg í Vínarborg í dag. Augu Brettsnæði þess ljómuða vongleði og hann sagði Það eru 10 svartir fánar í kón og pist. Þeir hefði átt að vera 12, sagði Sveik, þegar hann hefði drukkið vænan teyg. Hvers vegna 12, spurði Brettsnæðir. Það er alltaf auðveldar að reikna í tiltum og auk þess ódýrar að kaupa hann í heilu lægi, sagði Sveik. Það var þögnstundarkorn, hann Sveik andvarpaði og sagði Þá er hann nú komin til Guðs sem gef honum eilífan frið. Og hann lifði það ekki einu sinni að verða keisari. Þegar ég var í herþjónustunni, var það liðsfóringin nokkuð sem datt af hestbæki og fekk hægt andlát. Þeir ætluðu að hjálpa honum á bak aftur, lyfti honum upp og furðuðu sig á því að maðurinn var stein dauður. Og það hafiði staðið til að hann yrði gerður að marskálki. Þetta bara til á hersýningu. Því segi það að það hlýst aldrei neitt gott af þessum hersýningum. Það var líka hersýningi, Sarajevo, og þá mann ég það að við eina svona sýningu vantaði 20 hnappa í búningin minn og fyrir það fekk ég 14 daga fangelsu og í 2 daga lá ég í böndum eins og hver annar Lazarus. En ægi verður að vera í hernum, annars dytti ég engum í hug að gera neitt. Liðsforingin okkar, hann Markovits, var vanur að segja ægi verður að vera þöngulhausarnir ykkar. Annars myndi þið klifur upp í trén eins og apar, en herinn gerir mann úr ykkur labbakútarnir ykkar. Og er þetta ekki satt? Hugsið þiður trjágað, segjum á Karlstorginu, og í hverju tré situr agalaus dáti, ég hef alltaf verið afarhættur við þess áttar. Það var í Sarajevo, sagði Brettsnæðir. Þetta hafa serbarnir gert. Þar farið þér villur vegar, svaraði Sveik. Það voru Tyrkir sem gerðu þetta út af Bosníu og Herzegóvínu. Og Sveik útlistaði skoðanir sínar á utanríkispólitík Austurríkis og Balkanskaga. Tyrkirnir töpuðu móti serbum, búlgurum og grikkjum árið 1912. Þeir vildu að austurríkismenn hjálpuðu sér en fyrst það var ekki gert skutu þeir Ferdinand. Er þér vel við Tyrkjan, spurði Sveik gestgjafan Palli Vets. Er þér vel við þessa heiðnu hunda? Ekki trúi því. Engin gestur er öðrum verði, svaraði Palli Vets. Jafnvel þótt hann sé Tyrki. Við atvinnurekandu skiptum okkur ekki á pólitík. Borgaðu ölið þitt,
fáðu sæti í veitingastofunni og steiktu kjaft eins og þið þóknast. Þetta er mín skoðun. Hvort sem það er serbi eða tyrki, katólskur eða múhameðstrúa maður, stjórnleysingi eða ungtyrki sem hefur gert ferdinan þessa glennu, það er mér rétt sama. Rétt segir þér, herra gestgjafi, sagði Brett Snyder sem nú er orðin vonlaus að geta komið þeim með gapastokkin. En þér verði þó að játa að þetta er mikið tjón fyrir Austurríki. Í stað gestgjafans varð Sveik fyrir svörum, tjón er það, ekki verði því neitað. Það er hræðileg tjón. Það getur ekki hvaða fýbl sem er komið í staðin fyrir Ferdinand. Hann hefði bara átt að vera ennþá feitari. Hvað eigi þér við með því, spurði Brett Snyder og varð von betri. Hvað ég á við með því, sagði Sveik ánæður með sjálfan sig. Ekki annað en það, ef hann hefði verið feitari, hefði hann áreðanlega verið búinn að fá slag þegar hann var að eldast við kellingarnar í Konopist og hefði ekki þurft að bíða þennan smánarlega dauðdaga. Þetta var frændi keisarans og þeirra var skotiðan, þetta er reygin hneyksli. Blöðin eru full af frásögnum þetta. Heima hjá okkur í Budíajóvitsa var einu sinni maður sem var sundur orð á torgjunu við svínakaupmann Bretislav Lúðvíka nafni og rakan í gegn með hníf. Svínakaupmaðurinn átti son sem hétt Bóhuslav og enginn vildi kaupa honum svínin og allir sögðu þetta sonur mannsin sem var rekin í gegn. Hann hlýtur að vera labbakútur líka. Þegar hann var í Krumlof neittist hann til að henda sér í Moldá af brúnni og þeir eru að draga hann upp úr, reynar lífgan við og dælur honum vatninu. Svo dó þessi maður í höndum læknisins þegar hann var að spýti í hann einhverju gumsi. Þér eru með einkennilega samlíkingar, sagði Brett Snyder og lagði áherslu á orðin. Þér tali fyrst Ferdinand og því næst svínakaupmann. Það hefur mér aldrei dottið í hug, sagði Sveik. Guð forði mér frá því að líkja nokkrum við nokkurn. Gestgjafinn þekki mig. Hef ég kannski nokkru sinni líkt nokkrum við nokkurn. En það verði ég að segja að ekki vildi ég vera í sporum ekkunarans Ferdinands. Hvað á hún nú að taka sér fyrir hendur? Börnin eru föðurlaus, engin fyrir vinna lengur í Konopist. Og hvað hefur hún upp úr því þó hún giftist einhverjum öðrum ertihertoga? Hún fer með honum til Sarajevo og verður ekki að í annað sinn. Já, það var fyrir nokkrum árum skóarvörður í slíf, nálægt Lúbóka, sem hétt ljótu nafni sem sé Pindór. Veiði þjófarnir skutan og eftir satt ekki hann með tvö börn. Og að ári liðnu giftist hún öðrum skóarverði, Pepik Sevlovits frá Midlovari. Og þeir skutu hann líka. Svo giftist hún þriðja skóarverðinum og sagði allt er þegar trendar. Ef það hefnast ekki þetta sinn, þá veit ég ekki hvað ég á að taka mig fyrir hendur. Auðvitað skutu þér hann líka og þá hafði hún eignast sex börn með öllum þessum skóarvörðum. Hún fór til fyrstans í Lúbóka og kvartaði það að hún væri vandræðu með alla þessa skóarverði. Svo ráðlögðu þeir henni að ganga þeiga Jares vatnavörð frá Rasitser. Og vitiðu bara hvað? Þeir drektu honum á fiskiveiðum í vatninu og með honum áttu hún tvö börn. Þá gekk hún eiga svínaslátrara frá Votnjani og hann drap hana með öxu miðja nótt og fór því næst og gaf sig fram við lögregluna. Þegar hann var hengdur við landsyfirréttin í Písek, beit hann nefið að prestinum og sagði hann yðræðist ekki. Auk þess sagði hann eitthvað ljótt keisaran. Vitið þér hvað hann sagði hann, spurði Brett Snyder vongóður. Nei, það veit ég ekki því að enginn hefur nokkru sinni þorað að hafa það eftir. En að því að sagt er var það svo hræðilegt að einn réttarskrifarinn varð brjáladur og þeir geyman ennþá í sérklefa svo að hneykslið komist ekki upp. Þetta voru víst ekki þessar venjulegu svífurðingar keisaran eins og þess sem menn segja í fyllir í. Og hvað segja menn þá keisaran í fyllir í, spurði Brett Snyder. Efsaki, herra mínir, vildu þið ekki heldur tala eitthvað annað, sagði gestgjafinn Palivets. Ég kann ekki við þetta, menn segja eitthvað í ógáttu og lenda svo í gapastokknum. Hvaða svívilinga segja menn keisaran í fyllir í endur tók Sveik? Þær eru margs konar. Og drekkið yfir fullan og látið svo spila fyrir yfir austuríska þjóðsöngin og vitið svo hvað yfir verður á munni.
Þér munu segja svo margt misjæft um keisaran að þó að einungis helmingurinn af því væri sannleikur yrði það kappnó til þess að hann ætti sér aldrei framar uppreisnar von. En gamli maðurinn á það sannarlega ekki skilið. Hann er búinn að reyna nóg um ævina. Og þér munið að soninn, Rúdol, mistan á barnsaldri þegar hann var sjálfur í blóma lífsins. Elísabetu konu hans rákuður í gegn með þjöl. Jóhann Ort, bróður hans, Mexíkókeisara, skutuð þeir fyrir honum upp við einhvern vegg í einhverjum kastala og gamals aldri hrella þeir hann með því að skjóta Ferdinand frændans. Það þarf stáltaugar til að þola svona meðferð. Og svo kemur einnig þannig fullu náungi og fer að tala illumann. Ef það skildi verða stríð úr þessu, þá fer ég sem sjálfboðalíði og ég skal þjóna keisaranum þangað til ég verð tættur í sundur. Sveig drakk drjúan teyg og hélt svo áfram. Þér haldi kannski að hann taki þessu þegjandi og hljóðalaust, þá þekki þér hann illa. Úr þessu verður stríð við Tyrkjan. Þið hafi drepið fyrir mér frænda minn, hérna fáiðu ofurlítinn glæðning í staðinn. Það verður áreiðanlega stríð. Serbar og rússar hjálpa okkur, margur mun fá rauðan belg fyrir gráan. Sveig var uppljómaður í framan á þessari stundu spásagnarinnar. Einfeldnislegt andlítans ljómaði eins og tungl í fyllingu og augun tindruðu af hrifningu. Honum var ekkert hulið. Ekki er óhugsandi, hélt hann áfram spásögnum sínum, að þjóðverjar ráðist á okkur ef við förum í stríð við Tyrki, því að þjóðverjar og Tyrkir eru bandamenn. Þeir eru svo miklur húðarselir að verri er ekki til í heiminum. En við verðum að semja við Frakka sem hafa horn í síðu þjóðverja sína 71 og svo fer allt í gang. Það verður stríð, meira segi ég ekki. Brettsnæti stóð á fætur og sagði hátíðlegur og svip. Meira þurfiðir heldur ekki að segja. Komið með mér fram í ganginn, það skal ég kvísla ofur litlu aðiður. Sveig gekk fram í ganginn og eftir leynilögregluþjóninum og hann varð ekki lítið undrandi þegar sessunautur hans við öldrykkjuna sýndi honum einkennismerki með erninum og tilkynnti honum að hann væri tekin fastur og yrði þegar í stað að koma á lögreglustöðina. Sveig reyndi að skýra fyrir honum að þetta hlyti að vera á misskilningi byggt. Hann væri algjörlega saklaus og hefði ekki sagt stakt orð sem gæti móðga neitt. Brettsnæti sagði honum að hann hefði gert sér sekan um ýmis konar refsivert athæfi, meðal annars móðgum við keisaran. Vínast fóruður aftur inn í veitingastofuna og Sveig sagði við Pallivets gestgjafa. Ég hef drukkið 5 flöskur af öli og borðað eina pilsu. Láttu mig nú fá eitt glas af pálmavínu og svo verði ég að fara því ég verið tekin fastur. Brettsnæter sýndi Pallivets örninn, horfði svo á hann stundarkorn og spurði því næst, eru þér kvæntur? Já, getur konan yðar annast viðskiptin meðan þér eru fjarverandi? Já. Þá er það í lægi, herra gestgjafi, sagði Brettsnæter glaðlega. Kallið á koniðar hingað inn og fáið henni búsýsluna í hendur. Þér verði sóttur í kvöld. Láti það ekki áður fá, sagði Sveig til hughristingar. Ég er bara tekin fastur fyrir móðgun við keisaran. En hvers vegna er ég tekin fastur, kjökraði Pallivets, ég sem var svo varkár. Af því að þér sögðuð að flugurnar hefðu skitið á keisaran, sagði Brettsnæter sigri hrósandi. Því líkar hugmyndir um keisaran munum við áreiðanlega hrista út úr kottinum á yður. Og Sveig gekk út úr veitingahúsinu bikarinn í fylgd með leynilögregluþjóninum. Þegar þeir kom út á götuna horfði hann góðlátlegur og brosandi framan í lögregluþjóninu og spurði á ég að fara út af gangstéttinni. Hvers vegna? Ég átti við að ég mætti kannski ekki ganga eftir stéttinni, fyrst búið er að taka mig fastan. Þegar þeir gengu inn um hliði fyrir framan lögreglustöðina, sagði Sveig, en hver þetta var skemmtilegt kvöld, komið þér oft í bikarinn? Meðan Sveig var leittur inn í lögreglustöðina var Pallivets að fá konu sinni í hendur umsjónina með greiðasölunni í bikarnum. Hún var hágrátandi en Pallivets huggaði hann á sinn sérstaka hátt. Hættu þessu öskri! Hvað heldur þið geti gert mér út af einu stittnu keisara bílæti? Og þannig hóf góði dátinn Sveig á sinn sjaldgæfa og töfrandi hátt þáttöku sína í heimstyrjöldinni.
Sagnfræðingarnir munu hafa gaman af að vita að hann var mjög framsýnn og þó að ekki færi allt á þann hátt sem hann hafði spáð í veitingahúsinu Bikarinn, verðum við að taka það til greina að hann hafði enga undirstöðu menntun fengið í alþjóðapólitík. Annar kafli, góði dátinn sveik á lögreglustöðinni. Árásin í Sarajevo hafði orðið til þess að gestkvæmt varð á lögregluvarstofunni. Stöðugt var komið með nýja fanga og gamli dyravörðurinn sagði við hennar nýkomni með góðlátlegu brosi, hann ætlar að verða ykkur dýr þessi Ferdinand. Þegar þeir lokuðu sveik inn í einum af hinum mörgu klefum og neðstu hæð, hittan fyrir sex menn. Fimm sátu umhverfi sporð eins og sjötti miðaldra maður sat á rúmfleti út í horni eins og hann vildi ekkert sálufélag hafa við hinafangana. Sveik fór að spyrja þá hvers vegna þeir hefðu verið teknir fastir og fekk lík svör hjá þessum fimm sem sátu kringum borðið út af Sarajevo, út af Ferdinand, út af þessu erkihertogamorði, af því að búið er að skutla erkihertoganum inn í eilífðina í Sarajevo, af því að búið er að kála Ferdinand. Sá sjötti sem sat afsíðis sagði að hann vildi ekkert hafa sama við þá að sælda svo að ekki fjalli grunur á sig. Hann sat bara inni fyrir að hafa reynt að myrða bóndatetur frá Hollitsi til fjár. Sveik settist við borðið hjá samsærismönnunum sem í tíunda sinn voru að segja hver öðrum frá því hvernig þeir hefðu komist í þetta klandur. Þeir hefðu allir nema einn verið teknir fastir í veitingahúsum, knæpum eða kaffihúsum. Þessi einu undantekni var feitur náungi með gleraugu og útgrátin augu. Hann hafði verið tekin fastur heima í íbúð sinni vegna þess að tveim dögum áður en eftir hertógin var skotinn. Hann borga veitingar fyrir tvo serbneska stúdenta í Breska og Briggs leynilögreglumaður hafði séðan drukkin ásamt þessum serbnesku stúdentum í Montmartre. Það sem hann samkvæmta réttaskjölunum hafði líka borgað veitingar fyrir þá. Öllum spurningum sem fyrir hann voru lagðar á lögreglustöðinni hafði svarað á sömu leið, ég hef pappisveslun, og fékk alltaf sama svarið, það er engin afsökun. Einn af föngunum, lítill maður, prófessor í sögu, hafði verið inn í knæpu þegar hann var tekin. Þar hafði verið að lýsa fyrir barmanninum ýmis konar árásum sem hefði verið framdar. Hann var tekin fastur á þeirri stundu sem hann var að lýsa árásar fyrir brygðunum með svofældum orðum. Það er jafn einfalt með árásarhugmyndina og eggiðans Kolumbusar. Og það er jafn vístu að þér lendir í steininum, sagði lögreglumaðurinn um leið og hann tók hann fastan. Þriðji samsærismaðurinn var formaður í góðgerðafélaginu Drenglindið. Daginn sem árásin var framin, hafði Drenglindið stofnað til garðveislu með tilheyrandi hljómleikum. Lögreglu varðmaður kom þar að og skipaði öllum að fara heim til sín af því að allsherjar sorg ríkti í Austurríki. En formaður góðgerðafélagsins sagði kurteislega býði rétt á meðan að við erum að spila slóvane. Nú sat hann álútur og sagði kjökrandi í ágúst á að kjósa formann og ef ég verð ekki þá komin heim get ég átt á hættu að verða ekki endur kosin og ég hef verið kosin tíu sinnum, ég get ekki lifað við þá skömm. Fjórði fanginn hafði orðið fyrir einkennilegri örlaga glettni út af Ferdinandsáluga. Þetta var í alla staði virðingarverður maður og hafði í marga daga leitt hjá sér allt tal um Ferdinand heitinn, þangað til kvöld nokkurt í knæpu þar sem hann var að spila Marías. Hann hafði trompað spaðakónginn með sjö og sagði um leið sjö kúlur eins og í Sarajevo. Fimmti fanginn sem sat inni út af morðinu í Sarajevo var dauðskelkaður. Hárin rísi á höfðin á honum og skeggið var eins og burstir á frestketti. Hann hafði ekki sagt orð í veitingahúsinu þar sem hann var tekin fastur og hann hafði ekki einu sinni lesi blöðin þar sem rætt var morðið. Hann sat einn við borðið þegar maður kemur til hans, sest beint á mótónum við borðið og segir í flýti, hafið þið lesið það? Nei. Vitið þið nokkuð um það? Nei,
Og vitið ekki hvernig á því stendur? Nei, það kemur mér ekki við. En þér ættu þó að láta þur koma það við? Ég veit ekki hvað ég ætti að láta mér koma við. Ég er ekki vindilinn minn, drekk mér glasa víni, borða kvöldmatinn minn og les ekki blöð. Blöðin ljúga. Hversu ætti ég að skipta mér á nokkru? Þér hafi þá engan áhuga á þessu morði þarna í Sarajevo. Ég skipti mér ekki af neinum morðum. Hvorsum þau eru framin í Prag, Vínarborg, Sarajevo eða London. Til þess höfum við yfirvöld, dómstóla og lögreglu. Ef einhver er drepinn einhver staðar, þá hefur hann gott af því. Hvert fjandan vill hann vera ana áfram í blindni og láta svo drepa sig? Samtalið varð ekki lengra. Frá þeirri stundu endur tók hann á 5 mínútna fresti, ég er saklaus, ég er saklaus. Þessi orð sagðan um leið og hann var færður í varðstofuna, þessi orð mun hann endur taka fyrir refsiréttinum í Prag og með þessu orð á vörum verður honum stungið inn í fangaklefan. Þegar Sveik hafði hlustað á alla þessar hræðilegu samsæri sögur, áleitana skildu sína að útlista fyrir þeim hver útlitið væri slæmt. Hann byrjaði hugguna ræðu sína á þessum háfleigu orðum, það lítur skýtt út með okkur alla. Það er ekki satt sem þið segið, ekki sé hægt að gera okkur ýmsar skráveifur. Og til hvers höfum við lögregluna ef hún á ekki hegn okkur fyrir lausmelgina? Og fyrst tímatnir eru orðnir svo alvarlegir að menn eru farðir að skjóta ekki hertoga. Þá má enginn furða sig á því þó hann sé tekin fastur. Þeir gera þetta allt til þess að auglýsa jarðarförinans ferdinas. Því fleiri sem koma hingað því betra, því maður er manns gaman. Þegar ég var í herþjónustunni, var stundum hálf herdeildin í fangelsinu. Og hversu margir voru ekki dæmdir saklausir og ekki einast af herréttinum, heldur líka af dómstólunum. Ég man eftir því einu sinni að stúlka var dæmd fyrir að hafa kæft nýfætta tvíbura og enda þótt hún legði eið út á það að hún hefði ekki getað kæft tvíbura þessum hún hefði aðeins fætt meibart sem henni tókst að kæfa kvala laust, var hún samt dæmd fyrir tvöfaldmorð. Eða saklausi sígaunin sem fór inn í kramvörubúðina á jólanóttina. Hann sór og sárt við lagði að hann hefði bara farið inn til þess að hlýja sér. En það hjálpaði nú ekki mikið. Um leið og réttvísin tekur eitthvað máli sínar hendur fer allt í hund og katt. En svona verður það að vera. Það er þó ekki aldeilis víst að allir séu svoleiði skítælar eins og þessi sem voru að verki þannig Sarajevo. En hvernig á að greina sauðina frá höfrunum, einkum á þessum alvarlegu tímum þegar menn vil ekki fyrir sér að brenna á Ferdinand? Þegar ég var í herþjónustinni Budjejovice, skutu þeir hund kaftinsins í skóginum bak við æfingavöllin. Þegar kaftinin komst að þessu, skipaði hann okkur öllum í fylkingu og sagði að 10. hver maður skildi ganga fram. Ég var auðvitað númer 10. Og þarna stóðum við tein réttir án þess að drepa titlinga. Kafteinninn gengur í kringum okkur og segir þeir eru glæpamenn og óþokkar og andstyggileg þefdýr. Hundsins vegna vildi ég helst skjóta ykkur alla niður, brýti ykkur í spað, hakki ykkur í buff. En svo þið sjáuð að ég ætla ekki að hlýfa ykkur þá fáuð þið 14 daga fangelsi. Þarna sjáuð þið. Í það skipti var allt saman út af einum hundsrefli, en nú er það hvorki meira nýr minn en ekki hertogi. Ég er saklaus, tjókraði maðurinn með úgna hárið. Hvað Jesús Kristur var líka saklaus, sagði Sveik, og samt krossfestuðir hann. Það hefur engin nokkru sinni haft áhyggjur af því þótt saklausum manni væri hengt. Haltu kjaft og sláðan aftur eins og þau sögðu við okkur í herþjónustinni. Það var það besta og það er líka það göfugasta. Sveig kallaði sér á fletið og sofnaði með ánægju brosi. Meðan að Svavar komið með 2 nýja fanga. Annar þeirra var bosníumaður. Hann gekk gólf í klefanum og nýsti tönnum og tautaði án aflátt stjöfullin eigi mig. Hann var farandsali og hafði gleymt varningstöskunni sinni á lögreglustöðinni. Hinn fanginn var gestjafinn Palivets.
Þegar hann kom auga á Sveik vaktanan og sagði sorgbítin, nú er ég komin. Sveik þrýstu höndans hjartanlega og sagði, það gleður mig sannarlega. Ég átti von af því að þessi heiðursmaður stæði við orð sín þegar hann sagðist myndi koma á sækiður. Svoleiðis nákvæmni og orðheldni er mjög virðingarverð. Herra Pallivets gerði þá athugasemd, hann gefi skít fyrir svoleiðis orðheldni og spurði Sveik hvort hinir fangarnir væri ekki þjófar. Því ef svo væri þá gæti það sakað hann sem atvinnurekanda. Sveik upplýsti að þeir varu allir teknir fastir út af Ferdinand að einum undanteknum sem hefði ætlað að fremja ránmorð á bónda frá Hollitsi. Herra Pallivets móðgæðist og sagðist ekki vera hér út en einu erki hertoga fýbli, heldur vegna keisaran sjálfs og það sem það vakti athygli hinnafangana. Þá sagði hann þeim frá því hvernig flugurnar hefðu skýtið á keisaran. Þær skýtu á keisaran fyrir minn bölvuð og kvikindin og það geti aldrei fyrirgefið þeim. Sveik kallaði sér aftur á fletið og ætlaði að sofna en hann svaf ekki lengi því hann var sóttur til yfirheyrslu. Og þannig bar Sveik sinn kross upp á Golgata hæðina án þess að finna til nokkur af þjáningar. Þegar hann sá í ganginum tilkynningu þess efnist að ekki mætti hrækja í ganginum, bað hann lögreglu þjóninn leyfis um að mega hrækja í Hrákadallinn. Svo gekk hann með sælum einfeldni svipinn í skrifstofun og sagði gott kvöld, herran mínir. Í stað þess að svara þessu kurteis á fróma ávarpi, fekk hann högg í síðurnar og honum var stillt upp í borð, en hinum megin við borðið sat maður með embættisvip svo grimmdarlegum að það var eins og hann hefði stokkið út úr bókinni um glæpamenn eftir Lombroso. Hann horfði blóðþyrstum augum og Sveik og sagði engin fíblalæti hér. Ég get ekki að þið gert, svaraði Sveik alvarlegur. Ég var rekin úr herþjónustinni sækir heimsku sem kann dómi þar til kosina nefndar. Ég er löggiltur hálfviti. Maðurinn með glæpamannsandliti nýsti tönnum. Það sem þér hafi framið ber vottum að ég séu með fullu viti. Því næst huldan upp fyrir Sveik ýmis konar glæpi sem hann hefði framið. Byrjaði á föðurlandsvikum og endaði á móðgun við keisaran. Meðal glæpana var það að Sveik hefði rómað mjög morðið á Ferdinand og þar sem þetta hefði verið á opinberum stað þá var bersýnilegt að hann ætlaði að æsa til uppreisnar. Hvað segir þér þetta? Spurði maðurinn með glæpamannsvipinn, sigri frósandi. Það er nokkuð til í því, sagði Sveik sakleysislegur. Mikil er vonskan í veröldinni. Svo að þér játi þá þetta áiður. Ég játa allt. Ægi verður að vera. Án aga er allt ómögulegt. Það er eins og þegar ég var í herþjónust, haldið þér kjaft. Í öskraði lögreglufulltrúin og svarið aðeins þegar þér eru spurður, skiljaði það? Því ætti ég ekki að skilja það, sagði Sveik. Ég skil herra lögreglufulltrú og ég skal svara öllu sem ég er spurður að. Hverja umgangist þér? Þjónustu stúlkuna mína yðar frómeit. Umgangist þér enga pólitíska áhugamenn? Það get ég valla sagt. Ég kaupi tjúbíka, kvöld útgáfu blaðsins narrotni pólitíka. Farið út, rópaði lögreglufulltrúinn fokvondur.